ווען אידן האבן געבעטן מרדכי צדיק מיט די קינדערלעך האט ער געזאגט מה קול הצאן, איך הער עפעס שעפעלעך וויינען, וועלכע שעפעלעך וויינען, א איד קומט א צובראכן הארץ צום אייבערשטן, שפאלט ער אויף אלע הימלען, שפאלט ער אויף אלע הימלען. ס'איז פאר ימים נוראים, ס'איז פאר יום הקדוש, ס'איז נישטא קיין צייט מאריך צו זיין, מחר יהיה עושה עשה, איך האב נאר געטראכט איין ווארט, א איד האט מיר געזאגט א גוט ווארט, קול דממה דקה, שוין באוויסט דער של"ה הקדוש זאגט אז קול צום ממון, תשובה תפלה דגל קול צום ממון, קול איז תפילה, אלעס איז גמטריא קל"ו, קול איז גמטריא קל"ו, צום, פאסטן איז אויך גמטריא קל"ו, ממון, א איד געבט צדקה, איז אויך גמטריא קל"ו, האט מיר איינער געזאגט אזוי, א מענטש טראכט אויף צדקה, איך קען עפעס געבן 10,000 דאלער, איך קען עפעס געבן. איך קען עפעס אויסזאגן גאנץ תהלים ראש השנה יום הקדוש, איך קען עפעס איינרייסן א איך בין דאך א פשוט'ער איד, א מענטש א מענטש כאפט זיך נישט זיין חשיבות, איך האב געהאט די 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 לעצטע וואך צייט, די לעצטע צען טעג, געהערט פון צוויי מענטשן די זעלבע זאך, איינער האט אינגערמאן האט מיר געזאגט איך האב נישט קיין נערוון צו דאווענען, זאגט מיר א אינגערמאן, איך האב נישט קיין נערוון צו דאווענען, איך זוך מיר א בית מדרש, זאגט מיר איך געוואר געווארן אין וויליאמסבורג א בית מדרש וואס שטעלט זיך, מכלומר'שט הייסט עס, מען שטעלט זיך זיבן און מען איז פערטיג צוואנציג צו אכט, אבער ממש שטעלט זיך צוואנציג, מען שטעלט זיך צוואנציג נאך זיבן, צוואנציג צו אכט איז מען פערטיג, איך האב דארט parking גענוג פרי, איך קום נאך זיבן אזייגער נאך דא parking, איך פארק אריין מיין קאר, אין צוואנציג מינוט א שחרית, איך האב נישט קיין נערוון מער, וואס זאל איך טון, עס קומט ימים נוראים, איך זיץ איך איך שעפ מיט די קינדער זיי האבן toys אין בית מדרש, איך האב נישט קיין נערוון צו דאווענען. ס'איז זייער א גרויסע צרה, דאס קומט פון מען שפירט נישט דעם אייבערשטן, מען שפירט נישט דער אייבערשטער טשאטשקעט זיך מיט יעדעס ווארט פונעם דאווענען, דער אייבערשטער טשאטשקעט זיך מיט יעדע תפילה, קודם דארף א מענטש וויסן אז כ'קען נאר דאס ביסל וואס איך דאווען איז אויכעט חשוב, אז כ'קען נישט דאווענען באריכות, דאס ביסל וואס איך דאווען איז אויכעט חשוב, האט מיר א אינגערמאן געזאגט א זייער א שיינעם טייטש, א בחור גראדע, קול דממה דקה קול איז קול צום ממון איז קל"ו ווייזט אויף צום ממון, אפילו קול דממה דקה, אפילו א מענטש האט א קול, א איך קען נישט, א קליינע שטילע תפילה. איז אויך טישן ווייל הערט מען עס אויך אין הימל, די זעלבע זאך צוים, איך קען אייך עפעס מסגר זיין פאסטן א גאנצן טאג, קוים וואס איך פאסט דאס ביסל, איך פאסט א האלבן טאג, שלוש מידות, ערב ראש השנה, וויפיל איך קען באווייזן. א מענטש איז זיך מסגר מקבל עפעס א פרישות, אויך טישן הערט אויך דממה דקה, די זעלבע זאך ממון, כולל די גמטריא ממון אויך, איך קען איר עפעס געבן, איך לייג אריין א פישקע וויפיל איך קען פאר יום הקדוש, וויפיל איך קען, זאל מיר זיין א זכות, אז די פאר קוואדער די פאר וויפיל איך קען איך אריינלייגן, צו יעדער לפי דרגא דיליה. קול דממה דקה דממה דממה א דינע קליינע צדקה איז אויך שוין ווערט אויך ווערט אויך געהערט אין הימל. מ'האט אמאל געוואלט אין בארדיטשוב מבטל זיין די פישקעס קלאפן ערב יום הקדוש צו קלאפן קען נישט דאווענען האט ער געזאגט דאס מאכט שטיל די מקטריגים די בארדיטשובער געטענה'ט די קלאפן די די בארדיטשובער האט דאך געהאט א עבודה טאג און נאכט ימים נוראים בפרט צו שטיל מאכן די מקטריגים שטיל מאכן די מקטריגים מ'האט גענומען די שופר אין די האנט אריין האבן צדיקים געזאגט די מקטריגים אנטלויפן ווען זיי זעען בארדיטשובער רב נעמט די שופר אין די האנט אריין צו קומט אריין צו כל נדרי. ס'איז באוויסט א מעשה וואס ס'איז באוויסט, עס האט זייער שטארקע מקורות, די ישועות יעקב האט עס דערציילט, געווען א מתנגד גראדע, די ישועות יעקב האט עס דערציילט אז ער איז געווען אין, ווען ער איז געווען א איידעם אין א געוויסע שטאט, איז אנגעקומען, דער בארדיטשובער איז געגאנגען אין גלות אריין, צום בארדיטשובער איז אנגעקומען, נאך נישט געווען מפורסם דאן, דער בארדיטשובער איז אריינגעקומען ערב ערב יום הקדוש, געווען בעל תפילות אין זיין שטאט איז געווען בעל תפילות, כ'דענק נישט ווי ער איז געווען א איידעם, אפשר אין לעמבערג טאקע? בארדיטשובער האט אריינגעוואקט ערב ראש השנה, צוגעגאנגען צום עמוד, מיט א פייער, מיטן קיטל ערב יום הקדוש, און צוגעגאנגען צום עמוד כל נדרי, און דער עולם האט זיך געוואלט אוועקשיקן פון עמוד, דא בעל תפילה געדאווענט אזא פייער מיט אזא ברען, קיינער האט נישט געוואגט צו זאגן קיין ווארט, מען האט געטראכט מארגן צופרי, באלד נאכן דאווענען וועט מען אים גיין, וועט מען אים גיין, וועט מען אים גיין זאגן אז יעצט האבן מיר דא בעל תפילות, כ'מיין ביסט דאך נישט די חזן דא. תיכף נאך נאך אדון עולם נאך כל נדרי האט ער ארויסגענומען א אנגעהויבן צו זאגן תהלים, אויסגעזאגט א גאנצע נאכט תהלים, איינמאל תהלים נאכאמאל תהלים, צופרי תיכף געענדיגט תהלים, האט מען געוואלט אריין זאגן צו דא א בעל תפילה פאר שחרית, פסוקי דזמרה האט ער אנגעהויבן פסוקי דזמרה, מיט א ברען מיט א פלאקער, נאכדעם המלך, קיינער, ער האט געדאווענט ווי א מלאך אלוקים האט אים נישט געקענט צוגיין. איך קען זיכער די זעלבע זאך שחרית מוסף נעילה כדי קיינער האט נישט געהאט קיין קיין העזה האט מען געזען זיין מסוכות'דיגע דאווענען וואס ס'וואשט אויס אידישע נשמות קיינער האט נישט געהאט קיין השגה ווער דאס איז ס'איז געקומען צום אויספאסטן מ'האט געוואלט רעדן צו אים זאגט ער ס'חלש'ט מיר דאס הארץ חלש'ט מיר דאס הארץ ברענגט מיר עפעס אויסצופאסטן ס'הארץ חלש'ט מיר און מ'האט אים געברענגט עפעס מזונות ער מאכט אפ ניין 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 א מסכת סוכה איך האב שוין נישט געלערנט 24 שעה ער פארחלש'ט נאך א בלאט גמרא האט זיך גענומען לערנען מסכת סוכה דורכגעלערנט גאנץ מסכת סוכה ביז אינדערפרי און האט זיך געשטעלט דאווענען, די הבדלה האט ער מסתמא געמאכט, אבער אבער נישט נאכן דאווענען האט ער האט ער זיך גענומען האט עפעס טועם געווען. וואס איז פשט? דורכגעלערנט אפשר האט ער פארן א לאסטער אפשר געגעסן די סעודה מוצאי יום כיפור, דורכגעלערנט גאנץ מסכת סוכה געגעבן א חזר איבער די נאכט. שפעטער מ'האט געווארן ווער דאס איז געווארן, שפעטער געווארן אז דאס איז געווען די הייליגע בארדיטשובער רב, צדיקים האבן דעם יום הקדוש אויפגעגעסן יעדע תפילה, יעדע יעדע חלק, יעדע יעדע יעדע, מח דוד קאהן פלעגט צו זאגן, יעדער פאסט אויס די זעלבע יום הקדוש, יעדער פאסט אויס קיינער קען נישט אויסהאלטן קיין מינוט פארן זמן, די זמן איז דארטן, ווייסט ווען די זמן איז קוואדער פערטל צו אכט, קיין יעדער גייט אויסהאלטן, די חילוק איז אזוי, איינער קוקט א גאנצן יום גאנצן מוסף אויפן זייגער, עס קומט שוין באלד נאך דריי שעה, נאך פיר שעה, און ער טראכט ווי ער פאסט און ער גייט אויס פאר הונגער, א צווייטער ווייסט וואס, דערווייל דאווען איך מוסף, דערווייל זאג איך, דערווייל דאווען איך פארן אייבערשטן, דערווייל זאג איך בכור מאמינים, דערווייל דאווען איך נעילה, ביידע פאסטן אויס די זעלבע, ער האט זיך אנגעזעטיגט מיט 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 רוחניות יום כיפור, און ער, זיין קאפ איז א גאנצן יום קדוש געווען, דער אמת איז עס מאכט גרינגער פאסטן, מענטשן זוכן. מענטשן זוכן כל מיני עצות צו פאסטן גרינג, ס'איז א באוואוסטע כלל. די גוף, די דאקטוירים ווייסן עס היינט, די physical מיט די פיזיק מיט די mentally גייט צוזאמען, די מח מיט די גוף איז צוויי, עס איז נישט קיין צוויי זאכן, עס איז עס איז היינו הך, א מענטש א מענטש עסט זיך, שוין אסאך מאל געהערט, א מענטש עסט זיך און דאגה'ט זיך און זארגט זיך ברענגט עס אלע מחלות לא עלינו, שלמה המלך זאגט עס, דאקטוירים זעען עס היינט בפירוש, רוח איש יכלכל מחלהו זאגט דוד שלמה המלך, אז א מענטש מיט מיט א שטארקן גייסט קען קען survive ן אלע מחלות, קען איבערלעבן אלע מחלות לא עלינו, מען זעט עס בחוש, שוין נאך דאס כמה פעמים מענטשן וואס גייען אין שפיטעלער צו קראנקע קינדער זאגן זיי אז זיי זעען בחוש אז קראנקע קינדער survive ן אסאך ענדערש יענע מחלה, פארוואס? ווייל ער איז א קינד, און ער נישט מען קען אים איינרעדן אז בויבעריק ביסט דא סתם פאר א infection, ער ווייסט נישט ווי קראנק ער איז, ער איז נישט דערשראקן, און ממילא קען ער עס survive ן, ער איז בשמחה קען ער עס survive ן. איז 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 א מענטש די גרעסטע סגולה צו פאסטן איז ממילא מען קען נעמען ווייטאמינען מען קען נעמען וואס מען וויל, אבער אבער די גרעסטע סגולה צו א גרינגן תענית איז א מענטש לייגט זיך אריין אין דאווענען וואס האב איך גייט איך סייווי פאסטן אויף איד זיין נישט דא, לאמיך מיך אויסבעטן לאמיך זאגן א קאפיטל תהלים וואס תפילה זאגט צו א לאנגע שמונה עשרה קען אבער אריינכאפן אויסזאגן האלב תהלים א פערטל תהלים צו פארן דאווענען צו ביי פאוזע לאמיך אריינכאפן לאמיך עס אויסנוצן לאמיך רעדן צום אייבערשטן איבער אלקי נצור די לאנגע שמונה עשרה א מענטש האט געענדיגט פריער אלקי נצור קען בעטן שייטש זיך נאר אלקי נצור קען א מענטש רעדן אויף אידיש צום אייבערשטן דו האסט תשובה אין שבט הלוי כ'וואלט ממש געטראכט איך מוז רעדן דערפון, פארוואס אסאך מאל זעה איך אז ס'קומט מיר אונטער א נושא צו רעדן צו מענטשן, זעסט מיר נישט מער פון רעדן דערפון, די צוויי אינגעלייט האבן געזאגט די וואך ביידע די זעלבע, מענדל, א צווייטע מאל האט געזאגט ממש די זעלבע זאך, מענדל איך זוך א שול אין וויליאמסבורג ווי מען קען דאווענען שנעל, כ'האב נישט קיין נערוון צו לאנגע דאווענען, כ'האב נישט קיין נערוון צו דאווענען, איז דא א תשובה אין שבט הלוי, איך האב שוין נאכגעזאגט, רב וואזנער איז געווען פוסק הדור, געווען א געלאסענער מענטש, אן איינגעהאלטענער מענטש, נישט קיין עקסטרעמער מענטש, נישט קיין. שרייבט ער, שרייבט ער צו איינעם וואס שפירט נישט קיין טעם אין דאווענען, לוק איז דא א עצה דערפאר, א מענטש זאל, א מענטש זאל רעדן אביסל אויף אידיש צום אייבערשטן, אז דו רעדסט אויף אידיש דיין מאמע לשון, א מענטש רעדט מאמע לשון דאס ווערט אים נמשך די הארץ, ווייל דאס איז זיין, זאגט ער, רעד אויף מאמע לשון צום אייבערשטן, סיי צו בעטן אויף דעם אליין, למשל העלף מיר דאווענען, העלף מיר פילן א טעם אין דאווענען, סיי בעצם דאס וועט מאכן שפירן א קשר צום אייבערשטן, נאכדעם ווען דו דאווענסט שוין געהעריגע דאווענען, קענסט, ווערט עס שוין משולב, ווערט עס שוין, די הארץ ווערט שוין נמשך, וואס שפירט, זאגט ברוך אתה ה', שפירט מען דאס, מען שפירט מען רעדט צו איינעם, אבער לשון קודש, כ'האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים, כ'האב געהאט א באבע עליה השלום, Mrs. גוטמאן, מיין שוויגער'ס מאמע, זי פלעגט צו זאגן, זי האט לעילוי נשמתה, זי פלעגט צו זאגן ערב יום הקדוש פלעגט זי, גייט ארויף צו באבע זאגן ערב יום הקדוש, פלעגט זי פארציילן ערב יום הקדוש, זי קומט פון מאנטריאל. מיין זיידע ר' ישראל ברוך גוטמאן מיין שווער פלעג מחזק זיין טאהשער רעבן, ער האט געמאכט די מנין פאר טאהשער רעבן זכרונו לברכה אין מאנטריאל נאך פאר ער געהאט דעם צעטל אויף דזשימענס, א אלטע קליינע טאהשער בית מדרש אויף מאנטריאל, פלעגט זי מיר אלץ פארציילן, ער האט אמאל געזען א פרוי אין בית מדרש אין ווייבער שול ווי זי וויינט בכי, א יונג ווייבל, זי וויינט בכיות נוראות, זי וויינט צאם ביים דאווענען, זאגט זי האב איך געמיינט אז די פרוי האט מסתמא ביטערע צרות, האב איך געוואלט א פאוז, איך האב איר געוואלט מחזק זיין, זאגט זי, זאגט זי, האט זי געזאגט, זאגט פאר Mrs., וואס דריקט אייך אזוי? זאגט זי, מיר דריקט עפעס? זאג איך, קום, זי איז געווען ארץ ישראל, די פרוי איז געווען פון ארץ ישראל, זאגט זי, איך קען לשון קודש, ווען דו זאלסט וויסן וואסערע ווערטער מען זאגט דא וואלסטו אויך געוויינט. נאר וואס דען, ניין, ווי איינגערישט יעדער, נאר וואס ווייסטו וואס מען זאגט? אבער זאגט זי, איך קען געקענט לשון קודש, איך פארשטיי וואס די מחזור זאגט, דו זאלסט וויסן וואס די מחזור זאגט איז נישט מעגליך נישט צו וויינען, מען כאפט זיך נישט, היינט איז שוין דא גרינג, איך זאג אלץ, עס איז דא גרינגע פירוש המילות, די בעסטע בעסטע הכנה אויף א יום הקדוש, דורכקוקן די יוצרות, דורכקוקן וואס מען זאגט דא, מען שטייט אין שול ביים דאווענען, מען זאל וויסן וואס מען זאגט.